querem ser provados, if you want to be tested, transformed, aquilo que Deus espera de você, in that which God expects from you, eles provarão. He will test you. Mas Ele lhes entregará tudo, But He will give you everything, para que cada prova so that each test tenha a sua graça, may have His grace, seus méritos His merits, e sua razão de existir. and its reason to exist. Eu não fui apenas provado por Deus, I was not only tested by God, recebi dele o maior tesouro de sua criação, I received from Him the greatest treasure of His creation. que foi o seu filho, That was His Son sua serva, and His servant, que me ensinou a ser incansável, that taught me to be tireless, e como hoje ensina a cada de vocês. just as today He teaches each one of you. Ensinou o amor, She teaches. She also taught me love, just as she teaches you. abriu meu coração, She opened my heart conhecia, to a truth that I didn't know. apesar de que sabia, Even though I me knew preparava para alguma coisa that God was preparing me for desde o something início de minha vida neste mundo. from the beginning of my life in this world. Deus os provará, God will test you. purificará suas consciências, He will purify your consciousnesses, fará emergir em vocês and He will make emerge in you esse tão esperado e novo homem, this such expected and new humankind for which you clamor every day in your prayers. Eu também clamei por homem novo, I also clamored for a new man porque não me sentia digno because I didn't feel worthy de fazer parte desta família of being part of this family, tão sagrada so sacred, divine, nesta terra. on this earth. Mas eu aprendi, filhos, But I learned, que a children, dignidade humana that human não dignity provém de sua condição, does not come from its não provém condition, do que o homem construiu nesta terra, does not come from that which humankind has built on this earth. This não é ser is not to be ser humano. a human being. O ser humano é aquele profetizado nas Escrituras, The human being is the one prophetized in the writings, barro que parte de Deus, the mud that comes from God, profundamente semelhante ao seu coração, that is deeply similar to His heart, fonte divina, to His divine source. e isso é o que pouco a pouco And this is what, little by little, eu venho lhes dar a conhecer. I come to give you to know, to let you know. Hoje humildemente lhes revelo minha face. Today, humbly, I reveal to you my face.
and the path que devem seguir neste final dos tempos. that you must follow in this end of times. Eu não sou o caminho, a verdade e a vida. I am not the way, the truth, and the Eu estou no life. caminho, na verdade e na vida. I am on the way, in the truth, and in the life. Me sinto parte do coração de meu filho, I feel part of the heart of my son, porque sua misericórdia me abriu as portas. because his mercy opened the doors to me Faça em seu coração. so that I would enter his Esta mesma heart. misericórdia se apresenta em suas vidas. The same mercy presents itself in your Este mesmo lives, caminho, the same path, esta mesma verdade, the same truth, esta mesma vida the same life que transcende a vida neste mundo. that transcends life in this world. Também está aqui, It is also here, disponível para os seus corações, available for your para os hearts, seus espíritos, for your spirits, para a sua condição humana. for your human condition. Esta imagem representa o que é impossível. This image represents that which is impossible. O momento em que este báculo, The moment when this bacula, seco, morto, dry, dead, floriu. flourished. Assim também é a humanidade. This is how humanity is also. It seems to be dead, dry, Mas na verdade, filhos, but in truth, children, sementes únicas, only flores que ainda se seeds, desconhecem no universo, single seeds of flowers that are unknown in the universe are kept within you, para que floresçam for you to em flourish uma verdade in a truth que já não lhes deve ser desconhecida. that must no longer be unknown to you. Que esta imagem May this image seja a água be the water derramada sobre as sementes de seus corações, poured over the seeds of your para que hearts, diante dela floresça a verdade, so that before it truth may flourish, and each one of you conheça o seu verdadeiro ser. may come to know your true being. Que este relicário, May this reliquary, pequeno e simples, small and simple, diante da grandeza da criação, before the greatness of creation, seja o símbolo, filhos, be the symbol, children, tesouro que se guarda of the treasure that is dentro de kept cada de vocês. within each one of you. Hoje trago os padrões de uma nova vida. Today I bring the patterns of a new life, É aquela that in truth is that one que Deus pensou desde o princípio. which God thought from the O beginning. Criador os observa com regozijo, Today the Creator observes you with profunda joy, alegria, with deep porque bliss, poderá despertar os seus dons. because He will be able to awaken. He will be able to awaken His gifts within those that say yes to Him. Seu coração se estende ao mundo His heart extends throughout the world de meu casto coração. through the humble reliquary of my chaste heart. Esta madeira se deixou transformar, This wood allowed itself to be transformed apesar de suas imperfeições. in spite of its Deu a vida para algo imperfections, perfeito, gave life to something that is para uma vida perfect, nova, to a new life que ressuscitará aqueles que morreram, that will resurrect those who have died, ainda que caminhem sobre a terra, even if they may walk porque on seus earth, espíritos estão vazios, because your spirits are e empty. suas vidas não têm sentido. Their spirits are empty and their lives are meaningless.
no mundo inteiro of the whole world. virão contemplar este relicário. From the whole world they will come to contemplate this reliquary, because its graces Falarão através do testemunho da transformação dos seres. will speak through the testimonial of transformation E of aquilo que beings, parecia impossível and that which seemed to be se impossible manifestará. will manifest itself. O Criador me concedeu a graça The Creator conceded to me the do grace meu coração of placing part of my heart neste pequeno relicário. in this small reliquary, Porque tudo o que eu recebi because everything I have received pertence. belongs to God. E hoje Ele quer entregar aos homens, And today He wants to give aos humankind, seus filhos, His children, para criar uma ponte to create a bridge com o seu divino coração. to His divine heart. O Criador me entregou The Creator gave parte me do coração de Maria, part of the heart of Mary, parte do coração de Jesus, part of the heart of para que eu Jesus, transcendesse minha condição humana, so that I would transcend my human condition. crescesse em espírito, I would grow up in spirit, manifestasse sua vontade, manifest His will, multiplicasse suas graças. that I multiplied His graces, E hoje pudesse estar aqui, so that today I would be able to be here, unindo essas três partes uniting these three num parts coração único, in a single heart, que em verdade é o seu coração. that in truth is His heart, Que hoje se guarda como um tesouro that today is kept as a treasure no relicário. in this small reliquary. Believe this. Acreditem que Believe that este coração this heart é uma ponte para o coração de Deus. is a bridge to the heart of God, E orem diante dele pelo mundo, and pray before it for the world, pela paz, for peace, pelo fim das guerras, for the end of wars, pela união das religiões, for the union of pela religions, compreensão entre as culturas, for understanding among pelo cultures, respeito entre os seres, for the respect among beings, for love. orem para que as crianças Pray for de children, todo este planeta the children of all this cumpram planet, sua missão neste tempo, may fulfill their mission in this time and may not lose their colham neste purity. sagrado relicário Collect from the sacred a pureza do reliquary coração, the purity of my para que ela heart, chegue até aqueles so that it may reach que those perderam that have por lost algum it motivo. for some reason. Deixem que o serviço se multiplique Allow service to be multiplied através da oração sincera, through sincere prayer. o Pai lhes agradecerá. The Father will give thanks to you. Lhes pedirei agora I will ask you now que por um instante that for an instant
Voltem a cantar esta pequena canção You may sing this little song que com muita alegria me prepararam that with much joy you prepared to me to honor the reliquary of my heart. que cantam com amor, If you sing with love, mostrarão ao mundo we will show to the world and to God que compreenderam that you have a understood grandeza da graça que Ele lhes concede the greatness of the grace that He is conceding através to da you intercessão de meu casto coração. through the intercession of my chaste heart. Assim como as provas desse mundo serão desconhecidas, Just as the tests of this world will be unknown, as graças também serão. the graces will be so. Assim como não acreditarão nas atrocidades que verão nesta terra, Just as you will not believe the atrocities that you will see on this será earth ilimitada will be a limitless. grandeza de Deus que se expressa entre os homens. The greatness of God that expresses itself among humankind. For this reason, do not think it is too much if the Father wishes to place His heart Pequeno relicário nesta terra, in a small reliquary on this earth through the intercession meu casto coração. of my chaste heart. Deixem que Deus expresse sua grandeza. Allow God to express His Ele greatness pode todas as coisas. because He can do all Como pode things, entregar o seu filho just as He was able to surrender His Son on a cross, on a Calvary in this world. Cantem e deixem que os portais se abram Sing and allow the portals to até o open coração de Deus, to the heart of de God, Maria e de Cristo, of Mary and of porque eu sou uma Christ, pequena parte de cada deles. because I am a little part of each one of them. E é com esses raios que provêm And it is with these rays that come sagrados corações from the sacred que hearts completam esta graça that I complete this hoje grace entregue ao mundo. today given to the world. Do castíssimo coração de São José, o sagrado relicário do castíssimo coração de São José, o sagrado relicário do castíssimo coração de São José, o sagrado relicário do castíssimo coração de São José. Juntos aos anjos do céu, honramos-te por tua santidade, humildade e serviço. Ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José, o sagrado relicário
Desperta-nos ao amor e ao serviço incondicional. Ser nossa humilde ponte para o coração de Deus. Sagrado relicário, sagrado relicário, sagrado relicário. Honramos-te, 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 honramos-te. Sagrado relicário, sagrado relicário, sagrado relicário. Honramos-te, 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 honramos-te. Ó sagrado relicário, ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José. Ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José. Ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José. Ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José. Ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José. Ó sagrado relicário do castíssimo coração de São José. Honramos-te, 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 honramos-te. Inspiramos. Escuto muitas mentes que às vezes pensam. I listen to many minds that often think, Como é possível que a grandeza de Deus, how is it possible that the greatness of God materiais, may be placed in material things, such as images, como este relicário, such as this reliquary? caso duvidam que Deus está em todas as coisas, Do you by any chance doubt that God is in all things? por acaso duvidam que Deus está em todas as coisas? By any chance do you doubt that God is in all things? Eu às vezes os ajudo Sometimes I help com you coisas tão simples, with such simple things, daily things, não por essas coisas em si, not for these things
of themselves, but because I learned with the child Jesus to transform this material life and awaken faith with the small services, with the small things. He opened my heart. He would open my heart when He would help me in the carpentry. He who was a child would teach me to be a carpenter, while it seemed like that I was teaching him. In the same way, I come to the world to bring you these graces and teaching you material things, being in your daily life. I transform your lives as Christ and the Most Holy Mary transformed mine. Who knows, one day, children, in the new humanity, you will be helping others, who will be learning about life, about the renovation of the divine consciousness, and you will remember this moment of when you were little children in the human evolution, and I had to come to the world to teach you these things. In the simplicity of my heart is kept a greatness that is the same greatness that is hidden within you. Allow yourselves to be guided by my simple words. Allow yourselves to be guided by my silence. Just as I used to do with the Most Holy Mary. Today I bring you the memory of my life as the Most Chaste Saint Joseph, to place it in this reliquary as well as in this image, and in the multiplication of it in all homes of this world. The same grace that I concede to you, I will multiply it. Each time that you multiply this image, believe it. Today I made you understand with the sun and with the rain that I need you to expand my house. I hope you understood my message. I want many more than the ones you are today to enter it, because they will come here as pilgrims, and they will need to be welcomed.
Eles transformarão suas vidas They will transform your lives quanto eu as transformei. as much as I have transformed. Algum dia entre eles, One day among them I will also arrive. espero que me acolham I hope that you may como eu welcome me as I have welcomed you. Bem, graças a Deus, Give thanks to God por enviar ao mundo os seus mensageiros, for sending His messengers to the world. não sejam como a humanidade de meu tempo, Be not like the humanity of my time, that the majority did not understand estava recebendo, the grace they were receiving, e a indiferença humana foi tão grande and human indifference were so great que hoje o mundo está como está, that today the world is as it is, asleep. Deixem-se tornar novos apóstolos, Allow yourselves to become new apostles, sua fé, renewed in your faith, em uma fé que se constrói no silêncio, in a faith that is built in silence, no invisível, in the invisible, uma fé profundamente espiritual, a profoundly spiritual faith cujo único milagre whose only mystery consciência. is the transformation of consciousness. Lhes agradeço por expressarem a devoção ao meu coração. I thank you for expressing the devotion to my heart. Que esta devoção se transforme em uma fonte de redenção e salvação para as almas. May this devotion be transformed into a source of redemption and salvation for souls. Que hoje são retiradas dos abismos deste mundo. They are removed from the abysses of this world today, Ainda que ninguém veja, even though no one may see it. guardem os seus corações. Keep in your hearts Pequeno relicário de meu casto coração. a small reliquary of my chaste heart, Uma graça a grace que nasce da gratidão. that is born from gratitude, the gratitude that I feel Por vocês estarem aqui for you to be here e por me escutarem and for listening to nos me quatro cantos deste mundo. in the four corners of this world. Recebam esta graça com fé. Receive this grace with faith, Porque a gratidão de meu espírito me une a Deus. because the gratitude of my spirit unites me to God.
essa graça que lhes entrego, and this grace that I give to you, eu a recebi I received it de seu coração. from His heart. Guardem em seu interior minhas palavras, Keep my words within you, como todos os impulsos que hoje eu lhes trouxe. as well as all the impulses that I brought to you today. E como se não fosse suficiente, As if it were not enough, lhes concedo algo maior. I concede something greater to you, A comunhão e a união com Cristo, the communion and the union with Christ, pela intercessão sacerdotal de meu espírito, through the priestly intercession of my spirit. e Santiago, وقتهل أي كان دافنا شواكين والخايبين ولا تخلا لنسيونا إلى باتسا من بيشا بطول دلا خمال كتا وخلا وتشبختا لخلم آمين آمين. Que através de sus espíritus, That through your spirits, Chegue a este mundo. la paz peace may reach this world. Com isso lhes agradeço With this, I give thanks to you por estar aquí, for you to be here, minha voz, por escuchar for mi you voz, for listening to my word, my voice, viva, por tornar for making minha presença. my presence alive. Eu lhes abençoo I bless you em nome do Pai, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. multipliquem estas graças ao mundo Multiply these graces to the world e cantem and para sing que eu me eleve aos céus. para que so that I may raise to heaven, Cara de meu coração, and the reliquary of my heart expanda tanto, may expand so much caiba na terra, that it will not fit the earth, quatro cantos deste universo. and it may reach the four corners of this universe. les agradezco I thank you